Karbi Longri Abirta kelang rapet doana rat pensmi aprang sinil hin pen kardon pajrik no kardom pini Karbi Longri Abirta kethan pon jibang jitkramsa non birta thepi langpon eksinang Langbrik no GLP skulong luthan banga tumpan katerek pon era joksi disobay arat tum thurpak pen kati songasai kedeng po APSC Dhonsri Committee atum pen Chingrum Baptist Fellowship a Church Hema Phans ting kerap ke pajerdam Ambirong saramai aru atum pen arpisipek pon amai mesen pen pacun pon Karbi Business Associations atum pen engteng thom krung saramai mesen pen pacun pon Chokila Secondary School long annual sport bidi pathui pangcheng pon non puthot birtang ton pen langpon eksinang Lakha engkoi singhason MSc konsensi ke parlapon disabai langbirik nodi LP skolong kedamtang surikre sirkebra thongkebra nerkeb aning kansi labang su school semi ingpu pon lo lapen labang su skolong pen semi ove klimsom maratum semi luthan pon bom lo lapen non anta labang su skolong bang throk nerkebra phlia tuma phan bangke lo charli dun bom lo bon sebe karbilong thomas council atum pen kupi ko son ke matha lone labang su skolong luthan bang atum phan kedamtang mathi jongni phai throk ani pan terek pon detsi labang su school phan ke ingha pon cheksi Chorosing MS skolong si ke pachrap dun lokje phansi styding pon lo laso jok pen labang su LP skolong ka charli bom klim somaratum ke manghu prong son si dolo lasi langbrik nodi LP school kang hap pon check ji bom bang ke chi don dekhi lasi prabjin pen labang su skolong pen sibil luthan bang nang toy si prabjin pen luthan pon pang cheng pon nang po kali luputang te bang thok ner ke pra pli usom maratum phan ke lobo si pachali dun det po made school ma si toy dun det po pusi labang su habra rat tum pen ning duk lapen ningkang samsi paklang pon rinti lasi prabjin pen labang su skolong sami luthan bang phanang toy si prabjin pen luthan pon sibi pangcheng pon phit nang pu pusi labang su habra rat tum pen Karbilong Tamas Council Siam Dr. Tram Ronghang MP Amor Singh Tisu Lapan ki Education EM Research Tok Bia Phan Chuning Ripon teacher of the mat English de comment tu pela teacher ka bi ke 6 pen pinyan la song bong ke majok a teacher da bang velo di langwe nang tu me inte class se bang ma kai mata chewang kai da sida majok ta velo di nang tum la lo chari tum de se dolo ma oh nang te non nang tum phan lo than bang nang i ma nang ne nang tham bang nang wek po la pen school da nang wek po student ban di teacher nang pinang po la pen school ta nang pinang po Tim po. Then bang paan lo da teacher dum student gitu ke da 84 student sar bhai de bhai ni bata transfer lab lo ma amena samsam teacher Vida Singh Timung Jul ina BP nang men ko son la te Harson Killing nang class kan lo 5 class 5 ti lapen ni kan lapen ni tum jong si hem ni tum lapen netum la da school en terek nang prote school si dun de det po hem du pong po lapen private school la dun de mungkin itu naik khorcha ta vai chi sar pisar phuke masu school lang biring no di school ni tu phana kenang sot nang pilo stamenon pening suri ni reng ko rapian ning kan pen ke ladak pen katerek ji mate ka pe preji pusi sarkar tu maning ke ha samenon ni litum ka usumar ke bigi chi sar pisar phu ka chingru ma bang ke ni litum dak lang biring no di school LP school pen ke terek long le pa pe pre long le la pen ni tu ha usumar ki bigi chi nili sumar non nili sumar anta dak pen sike the ka cherle non MA BA anta pas thailo as non nili tu makan ning ria bang ke la school pen ke terek long le di kalima mane pini tarik ko an me yo pini beni pian lo ki chok pini tarik kep suring reng ko rapi mol barar ni karbila pini ani pitang lo dak teacher save than bang ave asin litum ta neng ke oya son lo pini aja paklang ke rada theng no abanang litum ka dugo ve panta pachini lo asin bahinia teachers ke dak pen pon de lo same puthot ka chu bang thu ye pan sin litum ning ri lo rat pen la ni pliam mong ko mania than bang thu ma ka preg school pen sita me na ka humri la puson bang ma bang ve labang su school bo private pen la su dak LP school ko na lo pon thui pu na litum bertelong mo thank you
nilitum thang Abirta ta longpon thela non ni nilitum ka chini dun ke non Ladak LP school abang ke ME school ban si pachera pedji puste nilitum ko Abirta kar julong sami nilitum ke chedon un der theke non in kana bong yakunat se admission endam langma pen usumar pamang hu langma apa se non ni somang bong pe nilitum pan than bang nang toy vek nang po ini pena pamat nilitum recharge stock be asar ke hai pension ingri ke alang wi ke rap do nang po la pen la so nilitum kaning je rat kaning je teng pe nang che don du nang po nilitum ning ka nang teng pe che wan tu nang po school thir dia phat ako teng ko nang po to nilitum pini Ladak usumar ki bigiti sar pisar tu ka chingrum mate ake sar ake ke hai tum phanta kaning ri rap pe alam thela hen lo nilitum along local lo pining singason along ke MP mate non do bom same dak singason MP umor sing ti so tum pini nilitum pini kaning rialam thela hen lo Dr. MP umor sing ti so apanta nilitum ning ri lo ake singason abut pen selang alang li phan same nilitum ta MP mate kadu ko becerap pen MEC MP same lang li phan pe hai lo peman lo la pen doktor tuliram rong hang same la pu nang chelang nang ko nilitum singason consistency phanta la se pravjin pen nilitum phan la bang su school ka pareng thuya phan ki thot phan bang phan same nang toy thu nang po ning ri le thot nilitum ma hin pen just stock be phanta alang li phanta ning ri party lo alang li ta pu thot asus school ka chewan pen ka pareng thuya phan kaya teng amang ka di thuya phan ni an ni pli lo than bang ave ase teacher sitami Ladak pen transfer der lo dak lo than bang ave der lo school sitami ni tum ni pli yang bong ke gap check lo la si kai teng teacher sitami nang toy chunang ko than bang khan sitami nang toy chunang ko la pen la so school kai dim ke chapatir trip ji aphan si ni litum nang chuning ri don lo la pen Ladak sing hason na sar umor sing tiso khan sitami nitum ning duk ning lak pensi chuning ri pon lo la bangso high school kaya teng ke do thip ji aphat nang chilang pon nang po man nang rap nang po school ta pawe la pen osomar sitami ken parji polote konsil la sarma sarkara sorsi adai arengke chen pon nang po sar dr Dhonsri MSc Consensi ke parapon matipung ni hang Dhonsri along kedu Chingrum Baptist Fellowships alom Arnam Kardom aham asarnung ka bera jokpensi masapso kisung dokoklo laso putak Dhonsri APLTC committee atuma phansi kirap sami chu hangdam lo laso kisung theklong si APLTC Dhonsri committee atuma pensami Arnam Kardom aham tin kirap wajirdam lo lapuson kisung ke boylong kaike sami kechrap chito dun ja phansi APLTC Dhonsri committee atum barki kaike mata ti sigding lo pasi Dhonsri APLTC amaipu MS stock bi pen pachini pon ni hang dipu laso itu Baptist Church Ladak ason amung kawe dopik apio lasi lahai kerap dak kepajir di pan nilihin pen wanglo EPSLC Dhonsri Constitution Committee pen nili presiden nili masu wanglo lasi dak ting pen cenglo kaprek kedor dike fofen nili kerap pajir tekang lo lasi lo non ki wangi kaprek problem do pusita kawi son do anta alai tu dak Dhonsri community along atu wangpo lasi na tu alang tu problem anta nang ki thampo lasi la soteng beni tunta rabdun bompo lasi ini ta antum phan pajir tekang lo lasi ni tum rabom la kaprek achas long pusita ni tum rapon bomji la Dhonsri committee pen lasi ni tum chisik ding si dolo kaita akut rat phan Dhonsri rat phan kirap ji pangeli tum chisik ding lo EPSLC Dhonsri committee pen ke Dhonsri APLTC committee atum pen lapuson kisung ke boylong ke chrap stodun thegapot niang Dhonsri Chingrum Baptist Fellowship ni marli atum pen sami Dhonsri APLTC committee atum phan kachuru pajir pon CC committee la pen president Sara Langli Togbi Sara Phan Stami choro lo la pen media kelang arat la pen media ke bang apota choro lo nilitum piposi sarphan nilitum pini johang nangkok mate nilitum achar saman lo
nilitum stame cepador thek thede rason si mande lo jo Karbi tum ke choklem nangkok chodam nangkok la pen nilitum dak nilitum ladak chirubin pulisip batip cara long stame nilitum sakuri makuri ave aposi nilitum sarphansi langli phan nilitum chohang lo alangli ting stame alangli nilitum office along kechiki mating samilitum dordi stame alangli sar tokbi sar sia alangli ting stame nilitum hanang pador lo la penangko la puson thak sangko program stame nilitum kopi ma ke dordi phope anke nilitum sar phan jothan po la alangli ningimi penili tuman nang rabom lo la pe nang rap lo pinis kami nili tuman nang pador luk an ke nili tuman nang rap tang lo sa ba Nizang Karbing Long Lakhahini Amri MSC Consensi ke Parliament Lower Amri Doloi Arong Along Matizong ni Pai Kep Ani Amri Rong Asar Maya Tumpent Arpuki Mil Sepek Amai Pedopon Masaramai pangtang nang ma village council chunchetik nitum sang se traditional village council chunchetik nitum sang se Karbi locher li asong mate kaise tum sivat dodetik nitum sang se Karbi locher li asong mate kaise tum rovet dodetik nitum sang se Labang so malong adihya manpen West Karbi Anglong Karbi Rong Saramai akon chun bang Bronson Teront laban ki Duramla Havar Amai Karbi Rong Saramai akon chun bang Nirmor Singh Singnar tum chitong dun labang so apu gutse pek pona mailong sami mai phu ang hoya phan rong asar dorsing terang aphan si pek pon lo laban kon chun bang ang hoya phan rong asar albertero tum phan si pek pon si labang so apu gutse pek pona mai mesen pen pachun pon amri pen hemari bongrum Karbi Longri Abirta Pini nilitum dak amri constituency lo Karbi Rong Saramai pen mai do pon labang so pini nilitum labang so mai ke doa thepi bangala pu hello amri a constituency lo Karbi Rong Saramai anso si e franke ponjia phan apa nilitum rong asartum kelong nei hormu an nilitum government long ka chehang labang so anso si kapang tang ponji mate amri lo rong asar ke do an phan ke ja ponje phan pini rong Saramai nilitum ini pon lapen pini labang so along bang nilitum dak rong asaratum a committee nilitum budi risapuldo labang so budi risapuldo bang pini ako akimi nitum amai phu kong chun bang ingwai pon thulo labang so akimi abudia bang gala hello amai phu bang ke alangli dorsing terang di apen kong chun bang bang kong chun bang ke albert teron alangli tum bahai ni phansi pini nitum dak west Karbi Anglong Karbi Rong Saramai district committee pe nitum appoint people lo apen pini pen bang ke amri constituency lo Karbi Rong Saramai anso se aprang ke ponji phan ke alangli tum bahai ni apen ka alangli long ka serap do na tum arong sar do antum si pini amri abang ke Karbi Rong Saramai te pancari pon po Beha bepar henlo jakong kit henailo beha bepar pen ki dead long ri ke chrai dead un pu bangki kedam tang areng ke log hut India ke bang hut pen sami beha bepar pen si nang dolo lason si pina an keng sang asu tum pen sami Karbi long li nang chrai dead ji aphan matha pon si sai chuti ki amen pen dang lok beha bepar pen si wang pen si hemri na chikim pen si hem ka charning a hem sami nak chikim tum dupik an lo Karbi tum sami beha bepar pen danglok sai chutuki arphek hansu parok jangphong honthi pen danglok kaprek sai chutuki tumta dupiglo lasil hai sai chutuki tum pen sami koson si ador ke du pen kachu jorlong jima pusi kedamtang surihini da create shok aningkan hamren business associations pu mahang pathek ponlo lapen ki kedamtang mathi jongni phai sikep ani hamren business associations pu adim puthot Karbi business association pu amen lar pon susi pu sami ke chepek amai sami pe du ponlo labang solong maipu arson sorong hang duna maipu domain ingti konchun bang pol ingti dihin ribang don kram sa atum phansi arpu pek pon thulo labang so mailong rada sai klem bang phu litson rong phar KSA prosan to ingti KSA ramsing chokbi rong asar bronson tibung pen danglok kaprek man peng da chitong dun India det ang kangalong pen arpek sai ke thiki ki ongnai ke chi hongnai liputang te Karbing long ta ilong lo sitame labang so arphek Karbi Anglong kachu Georgia thai ki jumpi ga jok penchi ki sung do koklo lasi prabji pen trading license nang pivek nang chi pusi konchen bang polling ti pen tuning ripon hamren pen rai kombi Karbi Longri Abirta Eli tum non pirthel long theglong biha bensin hokta Jordan
la pen British atum India nang do khorta ke wang I la pen dak na India nang cherai dat ta business pen non Karbi Anglong ta angtan so nang ki lut pake biha pen la si la so biha bang si Karbi atum claim bolote la ke Karbi khai ke vir vek po pini vir we se ta pena vir po la si anu tin Karbi ta biha bang ke matha nai biha polote la ke choyor cholang talo lapen longle phelang lapen lahe commercial kopi ma related ana bangke business alliance dam policy pininili tum la afra medu pinang alang ha ta pinang alang la sinili tum pu bangke trading center donang po lapen wet bridge binang po ilin pen ardu lima ilin pen sika me councilor sorsi direct chirum donang po dag mohol system pawidalote lake naturally katiki atum alab longwek po la sinili tum trading center baithalang su tame dongka tame binai pusi nilitum CM fan memorandum pilo hapu isanat pulote bukulia ma kunan mala dakta trading center bisi ang tan pen bhari bhari mauri thepu atum wangsi hadak sinang dosi hatum si direct hormu namnang po ili bangka direct joyorong po lapen tax tame pakom hek nang po mohol system pawidalo bete hanso punon ar phek punyon thengi ching puno kopi ma commercial son ana bangke lake kachutiki atum alle dowek po lasi letum Karbi Anglong autonomous council han aro choningri luna koson si trading center ke wani mala pen mohol system bang koson si ka bolisi mala hai ka duwe letum ningthelo Dr. Toliram Ronghang ake haita ilitum chethanam jirlote business solution pen chethanam jirlote nangkroyi puson si ningthe ponlo Bianglong ke serang long pusike hoklo tema la pen sar Karbi Anglong long ka veso na ve jada to hanso punon pirthe long ben ke menai hanso ar phekta ke menai lo la ka prek isi ador ke so hormuan ke serang long pu thang bak be ke hok hete mathe isi mesen da ke thirklong isi hormu mukha ka Karbi Anglong do et ili kerengji phan kupima kavolengji phan kupima amar sai hormuan ke angtona li tong do et posista me la solong bang tumlang nang bulotang the Karbi Anglong autonomous council pen kapatir pitipthe latai sonno la penan par ke Karbi Anglong long beha bang kachirung re business ahin bang kachirung re halata eson lasi jasemet bang ke laso business kachirung re joini pen ke Karbi Anglong long kupisi anam ke so la pen aki me hormu ador ke do hormu an bang ke aki joy pen pi eta son situm theklong lo laso bos dak ke chojor cholan amo anta non lang nang kulote bang achar man ke bang kiche ke be so tumsi alang litum se dak chepa hem phusi dak business claim si la dak si ka prek la dak alang litum la awara sai pen bang po ka prek along man bang po dak apiri pen punoi dak ar phek pen ahan su pen punoi dak pirthe Karbi Anglong ke long an horma business puhin man ke bang kiche ke be so bang si chepari sim der hala so ka cheparim se da chepari sim der jok bang ke bini Karbi Anglong bang ke atangka bang da business ke bang paro ko so tum Karbi Anglong nang claim tamela so tang ka bangke bang ame thanga det ame thanga dim chepon det business la daksi claim ta building kim ke hojai business ke la daksi bang business dukan ang chiki meta bang hem ka chik kim ji agari motor hem building ke bang hada hojai alongka Gujarat si bang hala daksi bang pathir jila so pasi dak Karbi Anglong long bang ta jasemet ke business association bang ke dak thir klong nang po lapen Karbi tu mang jasemet chukang ti pencenglok hotel pencenglok han ke jora ok ke jor apiri ke jor pena sandal ke jor pencenglok kupima akenang sot an ke beha hin chojor cholana hin ma ke hiti kulat an bangda Karbi tum bang chepari sim thipnang po hala so bang se jasemet pet pini chingwa ka chingwa la to son lo la penan part ame business ke claim bang da isia kache song hala so kache song amo pensi pini dak business association bang da patir piponai pusi pini la ka chingwa ponik lo hala Lakhaeng ko rapon nilip MSc consensi ke parlopont Klong Chukila Secondary School along Anikan Wang Sami Annual Sport Meet pedopon bom ason thak-thaksi peneng surinira ingkora pia parman sami kedamtang mathizong ni phai nirkep arni pen Annual Sport Meet kipang chengpon Annual Sport Meet kipang chengpon along sami alihiaman pen JE Kora Divisions Relation Bay nilip cases amai phu barim sores tisu CHS SMC Maipu Babram Rongti Duna Maipu Edwardson Ronghang Lapen ka prek manpeng School ka Charlie Bom Atom Ban Sami Ason ka prek tipatut Ketspatia Jai Mek Sami Pedopon Chukile High Secondary School long Ruthan Bang Hoi Buthot Pabat Thuwek Nangji Lapen ki Labang Su School long ka prek ka duri ason Sami Prabjin Perpachun Ponji Aphan Bansi Chukila Secondary School Principal Dr. Ranjit Ronghang Pen CM Dr. Tram Ronghang Lapen ki Education EM Research Tok Biatum Phan Kachuning Ripon Ketethan mana ketetana kisung bang lalo ni tu bangela teaching staff bang kenon 9 anu vacancy dokok lo masih prabjen pen kal bang long autonomous council tu panda chuning ripon kadu kang tung bang lah halo je non mat immediate ladap juga lah high school long bang teacher
new appointment le pp sisteme rationalization process along pen along ka pek on muchot a school along pen 1 pen adapt to kala high school nang tha pasan te mission leave athema da permanent teacher bahini bet pen ke mana class 6 to 10 an ke than pa tangun e kisuman higher secondary section dum si ke than che paduk dun pen si non ke dam tang an sutame result mang mi concern lo asia prang pen pang badam pete non bang ke ang song ka lu lok lo long song ka lu lok lo mana percentage bang nang bad bom prang e por ho bang ke da ke 0% me do akan pi 14% 20% ta tuning an bang ke da HSLC ke pas asat lang long setame 95.3 an meo percentage ke level ane out of 52 pidon bang ke 59 an ke pas lo bang ni ne lo ke sang sonak taxi kal melon termas council to myong si mesen teacher rationalization process pen seta melon ka passport pen dak nang place lo an so se 100% ke chepalong du dia pat nili pen tame bo ikon to la pen back teaching staff tum akin pen tame bo ikon to la pen sonak taxi non da dak akisung isi ke thenai bang ke la LDA la LDA bang ke ningkan hini lo non pen vacancy ho nili methang ma si mane typing ta chipui nang ko online kam da chipam nang ko mane isi ka siksak do ko headmaster ahut pen ke nili methang mata class je than don ke la pu typing sikuri pama online kam se claim pama sama pan se than pama la ta ka siksak the tan do as immediate la juntu LDA po sa bang ke weekend tang bang kami problem pen pi sonte pesi kal bang termas council atom panchu ni kon padu Kela bang so nang tum school long mang exam center la sila dak bang facility bang ni tum ke theglong teng podang te avipin na sonak thak la sila so puthak nang ni pilo pui ka o mesen alam lo nang le nang ka ju la bang ke ni lita ninje po pulo je ada ke metric center la kan ke dak all together dak segala ICC center along 9 ta feeder school do nearly I think 400 students do peneng ta 43 ne students do no ki tier do Dec.10 ka siksak do la kan ke examination hall kanang so do la dag examination hall ta garang no tuanika asa class along si pado po masap so ka siksak do ko ku la si kalbang long termas council pan ka chunai dang tungo bang ka dag agi din klui pendak HSLC center ta do lo si la dak bang mesen petan mana examination hall bang nang pipon sonte pusi nidihin principal hoi pen chunai kon padu Pini Karbi Longri Abirta ban ke lan pan sikang ton pagilo do me thang me kardom